And there's a million of us just like me, who cuss like me, who just don't give a fuck like me, who dress like me, walk, talk, and act like me, and just might be the next best thing, but not quite me. No joo, Rafa, siinä on Airplay, tänään mä tein jälleen yhä hea video. Euroopassa sinun Ghostbusters Gamingin tänään mängin sellaista mänkää nagu Minecraft. Yes, yes, yes! Minuka on kaasas yksi inimene, kes ma ei tea, kes on. No, kes ta on siis? Tutusta ennast. Ma olen inimene. Ei ole nii! Ei saa olla! Ei ole nii! Mitu uppo? Ma olen Kaspar 1. Kaspar 1, kas sa saaksid natukene rääkida oma FPS-ist? Mu FPS on mingi... Nüüd on mingi 49-44 on ja... Nüüd on 19.13, nüüd on mingi 20. Aga kuidas sul tuju hetkel siis on? Vaata, mingi tõuseb rämedalt ja siis mingi läheb täiega alla, noh. Igaühes, et jah. Kas oskad mulle rääkida mõnda head nalja võibolla? No küll, mul on nüüd vaja üht uut puitu. Vaata. Ma tegin ei, jah, anna mulle. Ma tegin nüüd kokemata batteni. Thanks. See üks vend, kes kunagi mitte sitte karu ei saa. Ma ei tea, sellest piisab. Võta crafting table kaasa, kui tehtud saab, on ju. Tavaim ma lähen. Oota... Ei oota, mul on vaid kivi ka, ma teen kiiresti endalt selle. Tule alla, pane, võta see crafting table. Kiivis on jumala rahulik, kiivis pole üldse lähebki. Kiivis natukene läheb. Kaasa ei võtnud. Ma mõtlen hea, ma tulen üles tagasi ja ei, teen endal selle. Me oleme maal nii kaua, kui see oleks. Ma võtan crafting table ise. No igatahes see selleks oli 24 minuutit lihtsalt vähki, kuidas kaks väikest last üritavad Minecraftis hakkama saada. Aga ma avasin, et see video on tegelikult 2-3 aastat vana, et vaatame, mis ta nüüd siis teeb ka. Tere vast sinu koosvus VIPis on SS Sander ja Renokas 1. Väike tere. Kes on see sama siit suht koht, ainult siit tema mikriga ja vähem vaatamistega. Eks last ajab? Järgmine vend on Georg Lillemets. Ma mõtlesin nagu, et mul on nagu... klotsiga mingi error või mingi kõver või lombakas või midagi, aga... Aga... Mul on... Siin on mõne roostes naelad, et järsku sa tõmbad... Mõne tälja või midagi. Ei. Meil ei ole siin öelda midagi, et on nagu ta on, et siin tegelikult töö on nagu tehtud, et tubli töö, sarja TV. Sa oled just ainult kene, kes see YouTube-tüüpides on, kellel oleks mingi draamat tõesti vaja nagu. Et sul kui üldse ei suju seal kanali, nagu üldse ei tule, no ei tule neid vaatamise üldse. Tere, see viimane end, paisid, see viimane end. Te peate aru saama sellega, et vaata, kui te teete Facebooki livestreamist, te peate nagu leppima sellega, et tuleb mingi paha vend ja lihtsalt võtab need klippi ja näitad need inimestele. Aga siis ise, vaata, tegid livestreami, siis sa peaksid nagu leppima sellega, et inimesed näevad, mis sa teed ja mis sa oled ja... No igatahes, läks nii nagu läks. Ma ei ole goblin. Maribel, lõpeta saaga ära. Ära ütle põrsa armi. Ma ei ole goblin, kurad. Turra, Timo, ole vaid putsi. Ma ei õien, ma lihtsalt ees vihane, sorry. Naised, kuulge, tulge raustage mind maha, ma olen veis närv. Turra, ole vaid, trene. Ole vaid, argen. Sorry, Jaanik, aga mul on lihtsalt paha jalg tujudane veis. Tere, Karolina. Vähemalt on üks normaalne. Tere, Heleri! Mina tean Heleri. Ma ei ole koer. Olen. Ma ei ole pervo. Olen. Aga kui keegi naistest tuleb siia tõdvale, siis poe ette, siis ma läheks ka. See ei ole kasvuhoone, see on peomaja. Sa siia tõdvale ei vitsi tulla muidu või? Inessa, Keiti, mis me teeme siin? Jaa, tahan. Aga mis me teeme siin? Hea mõnus pärast olla. Kuul, Katrin. Kõik Jaanika Katrin tõete siia või? Aga mehed ei tule. Ei, ma ei ole goblin. Läksin vanemaga vist küll. Ei lubab poodi minna. Aga ma lähen ikka. See suhtes, et tead enam vaatamast ja kui te sheerite, siis kõikide sheerite vahel läheb üks ekstra bilet põrgusse loosi. Seda järgmise video lõpus saame teada, kommentides on näha, kes see põrgusse tuleb koos minuga. Üks siis veel! Et see video oli tegelikult suht koht... Entertainment. Just näed, ingliskeele puha. Educationit ka siin kõigele vaata. See tähendab meelelahutust, entertainment.